Hai teman-teman, assalamualaikum teman-teman. Jadi kali ini aku bakalan buat slime. Jadi aku kan udah lama nggak buat video slime. Jadi kali ini aku akan membuat slime. Oke, jadi kali ini kita mulai ya. Let's get started. Alat dan bahan yang kalian butuhkan adalah ada wadah dan pengaduk. Ada sabun cair, terserah kalian mau pakai sabun cair apa, barusan beli aku. Water glue atau clear glue yang clear. Slime activator dan warna hijau. Oke teman-teman, jadi kita mulai ya. Test started. Yang pertama kita masukin water glue-nya ke dalam wadah. Ini itu semua ya teman-teman. Masih banyak lagi nih. Oke, ini udah aku letak semua. Setelah itu kita masukin dan setelah itu kita masukin warnanya. Oh, pauskan. Oke, jadi kita aduk. Jadi apa nih slime? Jadi clear. Tapi aku nggak buat clear yang biasa-biasa. Kayak pakai apa namanya, sunlight. Dan setelah itu kita akan masukin sabun Lux atau yang merek lain bisa. Oh, kita aja ya teman-teman. Ini kebanyakan. Kalau dikit aja kok. Jadi kita masih yang terakhir kita masih warnanya lagi karena warnanya kurang. Kalian terserah mau ngasih warnanya berapa. Aku masukin lagi. Teksturnya itu belum cantik. Oke, ini tekstur ada cantik, jadi warnanya ada cantik ya, tekstur warnanya ini udah cantik. Jadi kali ini aku bakal masuk slime activator. Sedikit demi sedikit ya teman-teman. ini aja. Kita aduk hingga menggumpal.
Oke, yang terakhir kita akan masukin sabun cair. Aduk-aduk sampai menggumpal. Sampai slime egg. Aku ngaduknya pakai tangan aja. Aku ngaduknya pakai tangan. Slime egg. Kalau dia masih cair seperti ini, kita bisa nambah slime egg atau sabun ya. Aku di sini mau letak sabun cair. Udah mau jadi nih teman-teman. Kita kasih slime activatornya lagi ya, sedikit aja karena ini udah mulai menggumpal. Slime activator sedikit demi sedikit. Membersihkan wadahnya pakai tangan saja ya teman-teman. Kalau slime-nya ini masih lengket, kita bisa kasih baby oil atau minyak kayu putih. Tapi ini nggak pakai ya. Kalau pewarnanya kurang, kita bisa kasih pewarnanya. Kita akan kasih slime egg lagi ya, kalau misalnya banyak. Kalau dipegangnya sampo yang apa yang lengket itu yang kubuat sesuatu. Ada 9 menit. Oke, ini mulai nggak lengket lagi. Ini semua kena sama slime egg-nya.
Egg-nya. slime egg. Stretch. Itu slime. Oke teman-teman, kalau kalian nih sudah menonton video ini, kalian jangan lupa di like, komen, mau tanya, dan subscribe ke teman-teman kalian, dan kalian bisa share juga ya. Bye, thank you for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.